machín las señales ahí, ¿verdad? No estoy estándar. ¿Dónde está la basura aquí? Yo el peso de aquel lado. Ya todo el peso allá. Estoy en la vea. No es la vera. No hay nada que se muere. Ah, la policía. La salida 1. Están muertos. Pato. ¿Dónde? Vámonos pa' China, primo. Banderas. No están flotando. Sí. A ver. Ah, te espero en China. O en Japón, ¿no? Si no me dejan. No llevo GPS. Rumbo a las Islas Marías.
carro. Nada privado. Yo desde la isla va a dar también. Esto es lo que va a dar racia. No marca ahí para llegar allá. Aguar. Acabo de agarrar este barco, me salió más barato. Hasta la casa del Chapo. Llevamos unos carros para Guatemala, a ver si alcanzan a llegar. Guatemala y Honduras. Bueno, lleva el chofer allí. Vamos, lleva la cámara, va a decir si es. Pues son todas las banderitas esas. Creo que se mira la tierra. Ya nos tiran bombas. Aquel.
Ya viene de Honduras, yo creo. No, también luces arriba.